Dear students, it's me, Ghulam Farid Begum. Here we go with the poem Ode to Autumn by John Keats. Stanza number 1 is: Season of mists and mellow fruitfulness, close bosom friend of maturing sun. कीट्स कहता है कि मौसमी ख़ज़ां हल्की धुंध यानी मिस्ट जो कि फसलों और फलों के लिए मुफीद होती है, और ऐसी आबो हवा का मौसम है जिसमें बड़ी तादाद में फल पककर मीठा और नरम गूदा मेलो फ्रूटफुलनेस तैयार करते हैं। ये मौसम फलों को पकाने के लिए बतदरीज गर्मी बढ़ाने वाले सूरज इनके मैच्योरिंग सन का गहरा दोस्त बन जाता है। Conspiring with him how to load and bless with fruits the vines that round the thatch eaves run. मौसमी खिज़ां सूरज के साथ मिलकर खुफिया मंसूबे बनाता है, कॉन्स्पायर करता है कि किस तरह डलवानी छतों के किनारे जो ईव्स हैं के गिर्द फैली हुई अंगूर की बेलों को फलों की नेमत से लाद दिया जाए। To bend with the apple's most cottage trees and fill all fruit with ripeness to the core, to swell the gourd and plump the hazel shells with a sweet kernel, और झोंपड़ियों के करीब उगे हुए सेबों के कई ज़्यादा पौधों पर इतना फल पैदा कर दे कि उनके बोझ से पौधे झुक जाएं, तमाम फलों के गुद्दे को उनके अंदरूनी हिस्सों यानी कोर्स तक पका दे, और पेठे यानी गोर्ड को गर्मी पहुंचाकर मोटा ताज़ा कर दे, और हेज़लनट को पकाकर गोल मटोल यानी कि पलंग बना दे, और उसका गूदा यानी कि कर्नल उसको मीठा बना दे। To set budding more and still more later flowers for the bees, until they think warm days will never cease, for summer has overbrimmed their clammy cells. इस मौसम के आखिर में खिलने वाले फूलों के पौधों में इतनी कलियां खिला दे कि शहद की मक्खियां ये सोचने लगें कि उनका पसंदीदा नीम गर्म मौसम कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि मौसमी गर्मा ने उनके छतों के जो क्लैमी सेल्स हैं, चपचे और खाने को इतना भर दिया है कि शहद छत्ते से बाहर टपकना शुरू हो गया है। Here we go with the stanza number 2. Who hath not seen thee oft amid thy store? Sometimes whoever seeks abroad may find thee sitting careless on a graining floor. इस मन में शायर ऑटम को मुखातब करके कहता है कि कौन है वो जिसने तुझे अपने अनाज के ज़ख़ीरे में अक्सर नहीं देखा। बाज़ औक़ात तो कोई शख्स अगर तुझे ढूंढने के लिए निकलता है, I mean seeks abroad, तो तुझे खेतों में अनाज के लिए बनाए गए आरजी स्टोर के फर्श पर बेफिक्री के अंदाज में बैठा हुआ देख सकता है। Thy hair soft lifted by the winnowing wind, or on a half-reaped furrow sound asleep, drowsed with the fume of poppies, while they hook spare the next swath and all its twined flowers. और अनाज फूटने के लिए मददगार हवा में उसके बाल ऊपर को उठे होते हैं, या फिर तुझे अनाज की आधी कटी लाइन यानी फरो पर गहरी नींद सोते हुए देख सकता है, जिस पर कुछ देर पहले खशखाश के पौधे की नींद आवर खुशबू पॉपी फ्यूम ने गुनूदगी तारी कर दी थी, और इस वजह से तेरी दरांती से फसल की एक लाइन स्वैथ उसके साथ लिपटे हुए ट्वाइंड तमाम फूल कटने से बच गए।
And sometime like a gleaner thou dost keep steady thy laden head across a brook, or by a cider press with a patient look thou watched the last oozing hours by hours. اور بعض اوقات ایک گلینر کی طرح تو ثابت قدمی کہ اسٹیڈی ادھر ادھر سے اکٹھے کیے گئے اناج کا گٹھا سر پر لادے ندی پار کر رہی ہوتی ہے، اور یا پھر سیبوں کا رس نکالنے والے پریس سائڈر پریس کے قریب تو بڑے صبر کے ساتھ گھنٹوں تک نکلنے والے رس کو دیکھتی رہتی ہے. So here we go with the stanza number 3. Where are the songs of spring? Where are they? Think not of them. Thou hast thy music too. While bare clouds bloom the soft dying day, and touch the stubble plain with rosy hue. تیسری اور آخری بند میں شاعر موسمی خزاں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کہاں ہیں بہار کے نغمے جن پر بہار اتنا اتراتی ہے. ہاں کہاں ہیں وہ اے خزاں، تو ان کے بارے میں نہ سوچ، تیری تو اپنی ایک موسیقی ہے جو موسم بہار کی موسیقی کی طرح ہی شیریں ہے. موسم خزاں میں پٹی دار بادل، ان کے بیڈ کلاؤڈز، آنکھوں کو بھلی لگنے والی شام، سافٹ ڈائنگ ڈے پر جو بن لاتے ہیں بلوم، اور کٹی ہوئی فصل والے کھیتوں سٹبل پلینز میں شفق روزی ہو کا رنگ بکھیر دیتے ہیں. Then in a wailful choir the small gnats mourn among the river's shallows borne aloft, or sinking as the light wind lives or dies. In full grown lambs loud bleat from hilly morn. اور پھر دریا کے کنارے اگے ہوئے بید مجنو یعنی اسمال ولو کے درختوں کے درمیان جب ہوا تیز چلتی ہے تو وہ ماتمی گیت گانے والے پتنگوں نیٹس کی ٹولی کوئر کو اوپر لے جاتی ہے، بورن الافٹ. اور جب ہوا کی تیزی کم ہوتی ہے یا رک جاتی ہے تو ان کے پتنگوں کو نیچے لے آتی ہے. اور بھیڑ کے پوری طرح جوان بچے لیمبس پہاڑی کے کناروں ہیلی بون پر اونچی آواز میں کرتے ہیں. Hedge crickets sing and now with treble soft, the redbreast whistles from a garden croft, and gathering swallows twitter in the skies. پہاڑیوں میں رہنے والے جھینگر گیت گانے لگتے ہیں، اور پھر نرم تیکھی آواز ٹریبل سافٹ میں گھریلو باغ گارڈن کرافٹ میں ایک ننھا پرندہ ریڈ بریسٹ سیٹی بجاتا ہے، اور ابابیلوں کا جھنڈ آسمانوں پر چہچہانے لگتا ہے، ٹویٹر کرنا شروع کر دیتا ہے. That's all from the poem that is Ode to Autumn by John Keats.